Bütün Bibliya, Eski hem Eni Baalantı, var Allahın ayoz lafı. Eni Baalantıda var bir er, angısı pek-pek önemli bizä. Hepsi hristiannar bilerlär o eri. İoana, 3-cü baş, 16-cı hem 17-ci sıra. Zerä Allah ölä pek sevdi bu dünneyi, ani verdi biricik Oolunu, ki herkezi, kim inanacek Ona, kaybelmesin, ama diveç yaşasın. Akına, ani Allah yollamadı Oolunu bu dünneyä, ki daava kessin dünneyä, ama Onun aşırı dünnä kurtulsun. Bakınız, Allah ölä pek sevdi bu dünneyi, seni hem beni, herbir canı, ani yolladı kendi biricik Oolunu. Allahın Oolu var İisus Hristos. Da Onun Oolu öldü bizim günahlarımız için kruçada. Allah yolladı kendi biricik Oolunu, ani herkezi, kim inanacek Ona, gebermesin, ama kurtulmuş olsun. Diveç yaşamak olsun onda. Allah yollamadı kendi Oolunu, ki kabaatlamaa bu dünneyi, ama kurtarmaa deyni onu. Bu haber ölä önemli. Bizim vakıtta ölä önemli. Bu ii haberdä var bizä kurtulmak, var bizä sevinmelik, var bizä uygunnuk, bizä, kim inanêr Onun lafına, kim inanêr Allahın Ooluna, İisus Hristosa. Kurtar canını.